Ngagai nuan Tuhan ti pun pengidupku. Ku angkat jariku, ku muji nama nuan. Jesus, ku nyembah nuan Tuhan. Hari-hari udah ku tengah. Ngagai nuan Tuhan ku berasai gaga. Pegai meh jariku, tunjuk ke jalaiku. Tuhan nuan meh semua ya. Haleluya, maju hosana. Haleluya, glory ngagai nuan. Haleluya, maju hosana. Dipuji meh nama nuan. Diatu ku datang ngagai nuan Tuhan ti pun pengidupku. Ku angkat jariku, ku puji nama nuan. Jesus, ku nyembah nuan Tuhan. Hari-hari udah ku tengah. Ngagai nuan Tuhan ku berasai gaga. Pegai meh jariku, tunjuk ke jalaiku. Tuhan nuan meh semua ya. Haleluya, maju hosana. Haleluya, glory ngagai nuan. Haleluya, maju hosana. Dipuji meh nama nuan. Haleluya, maju hosana. Haleluya, glory ngagai nuan. Haleluya, maju hosana. Dipuji meh nama nuan. Maya diatu, maya diatu ku datai baru. Ngagai nuan Tuhan ti pun pengidupku. Ku angkat jariku, ku puji nama nuan. Jesus, ku nyembah nuan Tuhan. Hari-hari udah ku tengah. Ngagai nuan Tuhan ku berasai gaga. Pegai meh jariku, tunjuk ke jalaiku. Tuhan nuan meh semua ya. Haleluya, maju hosana. Haleluya, glory ngagai nuan. Haleluya, maju hosana. Dipuji meh nama nuan. Haleluya, maju hosana. Haleluya, glory ngagai nuan. Haleluya, maju hosana. Dipuji meh nama nuan. Nama nuan. Dipuji Haleluya. Mari kita sambut Sang Raja. kita sambut Sang Raja. Mari kita sambut Sang Raja. Mari kita puji namanya. Dia yang maha mulia, Dia yang maha kuasa. Yesus, Yesus, Yesus namanya. Puji Hosana, puji Hosana, puji Hosana, mulia namanya. Puji Hosana, puji Hosana, puji Hosana, mulia namanya. Mari kita sambut Sang Raja. Mari kita sambut Sang Raja. Mari kita puji namanya. Dia yang maha mulia, Dia yang maha kuasa. Yesus, Yesus, Yesus namanya. Puji Hosana, puji Hosana, puji Hosana, mulia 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 namanya, mulia namanya, mulia namanya. Haleluya. Haleluya. Terima kasih Tuhan. Amen. Nuan ti kami puji, Nuan ti kami sembah, Amen, Nuan Tuhan. meh mulia nama Nuan Tuhan Haleluya. Yesus. Oh terima kasih Tuhan. Nuan cukup manah bak hidup kami Tuhan. Amen. Nuan dang manah bak hidup kami. Haleluya. Ya amat. Terima kasih Tuhan. Haleluya, Jesus. Ya amat manah Ia Yesus Ya berkuasa Ya mulia Ia Raja Ya rindu kaku Muai dosaku Sanggup meri nyawa diri ke penyelamatku Sambut me Yesus Muliakan Yesus Bria basa puji kau kuasa Yesus Raja Pria mulia Ku ngangkat jariku Nuan ku puji Ku rindu Ku sembah Haleluya. Sambut meh Yesus. Sambut meh Yesus. Muliaka Yesus. Bria basa puji enggau kuasa Yesus Raja. Bria mulia. Ku ngangkat jariku. Nuan ku puji, ku rindu, ku sembah. Haleluya. dunya. Hallelujah Jesus. Pemesai nuan Tuhan. Amen Tuhan. Lebih ari dunya. Oh, Hallelujah. Haleluya. Jesus, Jesus. Pemesai nuan Tuhan. Hallelujah. Lebih ari dunya. Pemesai nuan Jesus. Lebih ari semua ya. Hallelujah. Terima kasih Tuhan. Nuan aja Tuhan layak disembah. Nuan aja Tuhan ti patut ditinggikan. Terima kasih Tuhan. Layaklah Engkau Tuhan. Oh, oh. Hallelujah. Hallelujah. Oh terima kasih Tidak nuan aja Tuhan ti layak disembah. Semina nuan aja Tuhan ti patut kami puji. Laban nuan ti berkuasa. Haleluya. Punya Terima kasih Tuhan. Layaklah kau Tuhan. Layak atas segalanya. Semuanya darimu, semuanya bagimu, layak dimuliakan. Layaklah kau Tuhan, layak atas segalanya. Semuanya darimu, semuanya bagimu, layak dimuliakan. Layaklah kau Tuhan, layak atas segalanya. Semuanya darimu, semuanya bagimu, layak dimuliakan. Layaklah kau Tuhan, layak atas segalanya. Semuanya darimu, semuanya bagimu, layak dimuliakan. Kau Tuhan, layak atas segalanya. Semuanya darimu, semuanya bagimu, layak dimuliakan. Amen. Endang amat Tuhan Jesus nuan layak. Nuan nang patut disembah. Nuan nang patut Rasul, penyanggup baru. Bup surat pasal kerja Rasul, penyanggup baru. Pasal kerja Rasul, pasal 11 ayat 19 ngagai ayat ke 30. Gereja di Antioch. Sekeda sida ke pambau pendiau ketegal kena perinsa udah bekau Stephen dibunuh bejalai nyentuk ngagai Phoenisia, Cyprus enggau Antioch. Nusui pesan tang semina ngagai orang Judah aja. Ayat ke 20 tang sekeda ari bala sida nya orang ke datai ari Siprus enggau ari Sairin. Lalu lebuh sida datai di Antiok, sida mega nusui Berita Manah pasal Tuhan Jesus Kristus ngagai orang bansa bukai. Ketegal Tuhan bisi enggau sida, lalu mayuh orang arap lalu nguing diri ngagai Tuhan. Berita pasal tu didinga di eklisia di Jerusalem, sida lalu ngasuh Barnabas ke Antiok. Lebuh iya datai di Antiok, lalu meda berekat Allah Taala, iya gaga amat ati Lalu iya meransang semua sida meruan tetap ati ngagai Tuhan enggau pengabis ati sida. Laban iya orang ke manah, ke penuh laban Roh Kudus enggau pengarap, mayuh amat orang debai ngagai Tuhan. Udah nya Barnabas mupuk ngagai Tarsus ngiga Saul. Lebuh iya udah tetemuka Saul, iya lalu mai Saul ngagai Antiok. Seduai iya betemu enggau raban eklisia dia sereta ngajar Mayuh orang setaun penuh. Antiok nya meh alai endur alai bala murid terubah dikumbai Kristian. Ba urung maya nya, sida nabi bisi datai ari Jerusalem ngagai Antiok. Siku ari sida ke benama Abagus bejaku, bediri lalu bejaku ulih kuasa Roh Kudus madahka lapar pungkang deka nyadi di serata dunya. Utai nya nyadi lebuh Klaudius nyadi raja besai. Sida murid lalu meri pemutus penemu deka ngasuh genap iku orang ngirum ke tulung nitihka penyampau ti ulih diberi sida siku-siku ngagai sida ke arap di Judea. Sida lalu ngereja nya lalu ngasuh Barnabas seduai Paul saul ngagai tulung nya ngagai bala tuai eklisia. Genteran jaku Tuhan pasal 11 ayat 19 ngagai 20 tu ayat 30 tu iya nya antara siti utai ke amat nyadi keterubah gerija mula ditumbuhka sepengudah hari Pentakosta. Baka ni ku gerija mansang udah nya nengah bala rasul tu tadi Tuhan bekereja. Okay. Lalu utai ke dipelajar kitai ditu bisi berapa iti ka dikunsi ka aku enggau bala kitai enda milih baka ni kun utai penyadi laban Tuhan udah bekereja utai nya ning sigi tetap nyadi. Ok. Ambi ke chunto maya kubit dulu suba nyadi mayuh amat alasan utai tu tadi enda ulih dikereja diadu ketua. Ok, ambi ke baka kami di Miri din selama berapa minggu tauka berapa bulan tauka dalam kandang setaun baka nya au nyadi gerija ditutup. Nyadi pengawa sembahyang enda ulih diadu ka. Udah nya orang lalu berunding baka ni ko ngena chara zoom enggau online baka nya. Lalu bisi sekeda ulih tadu ke bansa nya, bisi sekeda enda ulih tadu ke bansa nya. Mula dulu suba laban nguji betitih betunda enggau orang bepisyen eh ngaga training baka nya. Enda nemu ngena utai bansa nya. Mula-mula ngena sekali tak padam tauka putus utai nyulih begiga ga baru. Laban nya ngena jam utai nya abis. Nemu udah ngena nya tadi pansut gambar nyawa enda bemunyi. Ya nya lah. Au nyadi gambar udah bisi nyawa bemunyi sharing screen ko sekeda ni utai ke ditakan dia au. Alu enda ga ulih nyadi nyu sampai berapa kali baru nemu utai ke ni utai ke screen siring ka ti utai baka nya lah. Au. Ha nyadi iya bisi ga kadang-kadang orang ke enda liat ati tu tadi eh ni buh awak ke kapa nya nganti MCO tu dah tembu baru kita ngadu ke utai. Nyadi iya, tapi orang ke liat ati tu tadi tauka puah tu tadi nya sigi ngiga chara baka ni ke utai tu ulih bekereja. Nya lah. Lalu aku meransang gerija mega aaa kada enda maya tu ke ni antu sitan bekereja kitai diau jenuh. Tapi Tuhan ke bendar nya neng sigi seruran bekereja. Amin. Tuhan sigi selalu seruran bekereja. Enti dalam Bup Kudus iya ngajar, baka ni ukai ngaga hari tu hari keterubah ngagai hari enam. Taja pen hari Minggu tauka hari ketujuh iya belelak, iya tetap bekereja mega. Okay. Aa kitai ke bisi up, Tuhan nadai iya up. Tapi Tuhan tu tadi, au. Taja pia iya tetap bekereja. Iya tu tadi mega bisi chara mega bekeni ke tu utai tu ulih dipelajarka kitai. Nyadi ba gerija tu tadi ok aaa siti utai ke nyadi bekeni ko gerija ba Antiok tu utai dipelajarka kitai ke chukup manah amai. Tuhan bekereja keterubah lebuh penusah nyadi ba Jerusalem maya nya. Sepengudah Stephen tu ditangkap lalu iya dituku ngena batu, lebuh orang nanya iya saga agi nuan agi ngaku Tuhan Jesus? Enda deh, rega ke dibayar Stephen tu. Saga agi nuan ngaku ngangauka nama Tuhan Jesus, batu tu agi tetap ditikau ngagai nuan. Tang Stephen enda ngetu iya ngangauka nama Tuhan, O Tuhan! Ambi meh pengidup aku enti maya tu nuan ngangauka aku. Nya meh bala orang Farisi nya begedi amat ati. Enda ulih dikenai, enda ulih diketakut Stephen tu pia. Enti baka nya, aram tikau kitai enggau batu. Orang ke munuh iya maya nya, Saul ti nyadi rasul pengujung udah nya. A. Nyadi iya enda di pemesai rega utai tu dibayar ngasuh gerija mansang. Nyawa dibunuh. Enda iran mega lah enti kitai nyepulai ngagai pun bekeni ke pengawa aaa Tuhan tu tadi nyadi bekereja ba penyenguk baru Tuhan Jesus ditangkap mega lalu iya dia dipechara taja pa enda salah tapi iya mega diukum disipat dipalu. Udah nya mega iya diregang datai ke mati. Tapi iya enda nyangkal diri empu tauka ninggalka pemerinsa enggau penusah utai nya. Tapi iya tetap liat ati ti ngujungka nengah nya gerija orang ti arap bepun ari nya sampai ke saritu nyadi penguat Tuhan. Tu nyadika siti gerinti tauka nyega nyadika siti janji. Nyadika siti semaya. Lebuh kita bejaku ke pasal lau pengawa, bejaku ke pasal mela, bejaku ke pasal ministri, bejaku ke pasal pelayanan di dalam nama Tuhan, tu nyadika siti semaya pengadang ati tua, pengadang ati gerija, pengadang ati kitai semua. Tuhan sigi merekat enda ninggalka. Amen. Sigi merekat enda ninggalka. Seagi kitai tu tadi au setia nitihka jaku iya lalu Tuhan deka ngaga utai ke besai nengah penusah nya nyadi. Asal kitai liat ati setia ngagai Tuhan maya rega utai nya enti enda ulih belanda enggau orang bejalai. Enda ulih bejalai mupuk begadai-gadai. Enda ulih bejalai mupuk bagai-badai, nama pengawa udah nya? Ngerayap kitai. Amen. Ya. Asal kitai au sangkai datai di a adan. Bisi cherita maya sekulah minggu tauka mega ba sekula dulu suba. Dua iku jelu betapat beluma. Siku jelu tu jampat iya belanda. Lalu siku tu tadi lubah ngerayap aja. Nemu kita cherita nya? Kurak asi ar heh di nya ka ngelaban aku jue ku siku ga. Em aneh pia munggal ku siku nya ga hau. Au enti ka ngelaban tau ga ku iya ga. Au nya. Nyadi depuan iya dulu, belanda iya dulu setengah tinduk iya, engka nya baka nya lah. Tapi siku tadi pupuk, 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 pupuk. Okey. Okey. Nama cerita pengujung au, orang ke jelu belanja nya tadi nya ke nyu enda datai. Orang ke mupuk nya tadi nya ke datai din. Amat ku jaku orang semadi pantuk ba bandir. Au ke kurak tu baru iya badu. Ya. Nyadi iya aaa tu nyadi ke sisi semaya. Belajar ari gerija Antiok tu, okey ya, penusah tu nya sigi bisi. Anang ngumbai kita udah nyadi orang Kristian penyakit, pemedis, nama agi utai bukai hau, ai mata nadai labuh naya. Mayuh. Anang tekenyit kita. Ngagai bala kitai ke baru arap sereta baptisa. Anang kita teperasa ninga jaku orang, Eh nyamai wai pema udah sembayang, pema kita udah besampi au, tanam kitai sawit, sawit nyadi, tanam kitai lada bebuah manah nalih ambi utai nya. Utai ke baka nya. Enti kita besampi gerai nyamai. Hii nyamai kita udah sembayang nadai beguna ke nya agi ku sida. Dulu suba pema kita sembayang tu tadi deh nemu pema kita gawa au nadai manuk nadai babi bunuh ke manuk nadai manuk bunuh ke nama nya tatuk ke telu. Mayuh amat kita ngaga kita menya. Diatu sembayang nyamai wai udah simple aja. Kangau ke pasar besampi bedau ila di nyepai iya. Ukai ku ngemba au. Ah. Amai, nya antara siti lalu utai ditikas ke kitai. Okey. Bedau, okey. The Lord tauka Allah Taala deka mai nuan bejalai ukai semina gaga pansut ari menua Ejip aja. Oh, oh nyamai amat. Oh, neh. Diatu pia. Bye bye menua Ejip. Okey, tusah amat dulun kita ditu berapa ratus puluh taun tai ke baka nya. Ah, kami diatu da bai Musa pansut ngagai ari menua kita tu. Bisi menua siti da semaya ke Tuhan. Okey. Udah nya baru iya meda menua Puhang. Naii. Kumbai ti bisi bala sida kayu nyur. Enti kitai auh nya mai ga niki pungga udah nya pupung, udah nya irup nemu nya padang pasir. Kumbai ti bisi lebak tauka tanah paya enu kitai nanam padi. Semua nya tanah rangkai bagai nama utai ke tanam dujak ke dia. Okey. Aku taun 2019 ngagai Israel. Kami ngagai menua Ejip. Amat tak pada rangkai amai. Siti utai ke manah ba menua Ejip enda. Laban utai nya tak sedandang baka nya au. Lori siti. Kerita memit jalai siti. Enda ulih bekunsi. Kerita ditu sama bala kunsi ja magang. Minta ampun tau, bini aja anang ngusi. Orang din enda lori heavy truck utai baka nya siti jalai. Au, udah nya kerita ke memik nya siti jalai. Nya ga pemanah meh untung te sekeda ngena retiang utai nya meni nama ke ka digaga. Ya, menua puang ah. Ya. Nyadi iya, sekali deh meda menua puang tekenyit nya meh sekeda orang Israel maya nya mayuh amat muchau. Ti tu Musa, nadai madah ke kami tumu dulu nama penusah ti deka nyadi. Ya. Enti Musa ka madah au, nuan ga nadai nanya tauka bekenya lah. Nya lah. Ya. Nyadi iya, uh, sida iya muchau ti ngujung ke iya mayuh bala sida iya kudi mati laban sida iya ngelaban Allah Taala. Nya pengujung tu tadi nyu enda nyu lama-lama sida bejalai baru sida datai ba Tasik Mirah meda kuasa Tuhan ti meleh tasik nya besai. Ooh nya baru sida iya amat meh Tuhan tu enggau kitai pia deh. Apuu. Untung amat meh kitai tu udah ninggal ke menua lama pengidup ti bekenya dulu suba enti bedau dulu suba puu naka meh pemedih pengidup anak uchu kitai ne wai tai bekenya. Ok gaga ga sida udah nya. Bedau, bedau datai. Bedau. Au. Udah nya sida ngagai menuju ngagai siti agi menua. Bedau datai nya siti agi agi sungai enda tau enda deh semerai mega. Sungai nama? Sungai Jordan. Ya, Sungai Jordan, ha, Sungai Jordan. Nya pan ukai Musa mega. Mai sida iya nengah utai nya. Tau ke mega Melah sungai nya nyurang bukai rebak baru. Enda deh kadang-kadang utai tu nyadi mega orang ke lama tau nyadi baru. Orang baru tau nyadi lama kini tau ke mega tu iya manah au. Aaa orang ke dulu tau nyadi judi. Orang ke dudi tau nyadi du dulu. Okey. Kadang-kadang mega enti bisi sekeda orang ngasai ke kitai tu udah lama nemu Tuhan tau ke mega Udah tuai kitai baka nya au, anang teperasa ga kitai laban utai nya nih nyadi gerinti nya kitai ulih datai sangkai di seberai napat ke menua Kana nya enda. Ok. Nya meh tadi. Iya ke penting taja pan enda nengah nujah tai baka nya kesetiaan tu penting amai kitai gawa ke Tuhan. Ok. Gawa ke Tuhan. Aaa nyadi aaa utai tu enda ngetu ditu aja. Tapi sega agi Tuhan Jesus bedau datai, penusah enggau pemedih tu sigi tetap bisi. Aku enggau nuan ata enda sedia enggau utai baka tu. Aku enda nemu lah ni bagi-bagi pengidup kitai. Kerana bisi sekeda mega ukai semina gerija, kami da gerija di Miri din bisi sekeda gerija minta ampun da pasal ditutup siti dua. Laban enda tebayar ke siwa. Nya aku madah enggau bala sida iya. Aaa nadai ku enggau meh ku aku. Bala gerija kitai Iban meh sekeda. Enti dulu suba kita berunding engka bala nya tadi muka gerija laban nya tadi bisi hal ba gerija ke lama dulu suba deh. Uji kita berunding panjai ku aku. Ok. Engka nya ketegal charut mimit tu baka nya au. Timbang rasa lah kitai. Anang mai ati ke ringat mia nya tu ngujung ke utai nya tadi nyu pecah belah baka nya au. Aaa nyadi iya aaa enti nitih kena patut nyadi baka nya laban enda enti baka kedai kopi nyamai enda nyadi ditu enda untung ditu buka sepiak nyin. Udah nya pindah baru ngagai taun kedua ketiga. Tapi pengawa Tuhan tu enggai nyadi baka nya. Aku medang sida iya. Aa. Nyadi iya, nyadi cabaran beketu, mayuh orang enda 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 tan sereta liat ati. Baka nya mega ukai semina dalam gerija ba ruang bilik mega. Kadang-kadang ba pengidup kita siku-siku, pemedis ok baka nya mega lebuh MCO tu kemari kereja mega lenyau mayuh orang nyudah tabau ati deh. Nya nentu ka sembahyang besampi utai baka nya. Tapi kebendar iya maya tusah tu meh kitai mayuh agi peluang ngiga Tuhan. Maya pedih tu mah kitai majak bekempit agi enggau Allah Taala. Maya pedih tu lah majak agi kitai ngangauka nama Tuhan dalam sam sampi. Ok, maya tusah beketu. Ok. Ha. Lalu kelebih agi maya penusah beketu nya meh sekeda gerija tu tadi iya mansang baka orang Kristian di Antiok. Ditu orang Kristian keterubah nitihka jaku Tuhan disebut Kristian dia. Okey, ukai ba Jerusalem. Okey, ba Jerusalem. Gerija Antiok tu iya bulih nama tampak rita ketegal antara siti laban iya ngena penusah enggau pemedih tu tadi endur iya ngerembai. Siti. Ba Jerusalem, gerija tu tadi udah lama lalu depun ke murid keterubah lalu pengidup gerija tu iya stagnan baka nya aja. Lalu kelebih agi mentaliti orang bansa Judah tu tadi, sida iya enda pechaya berita manah tu ulih dikunsi enggau bansa bukai. Tauka mega dikunsi ngagai iya ngagai nama tu tadi au Gentile ku jaku orang putih ukai orang Jews. Sida iya agi ngembuan runding iya nya keselamatan tu semina diempu orang bansa Judah aja, orang Israel aja. Nadai ulih dikunsi enggau bansa bukai. Nya meh kebuah sida iya nambit diri ba Jerusalem lalu ditekan mega enggau penusah baka nya sida enggai pansut agi. Tang sida enda ingat enda nemu Tuhan semampai bekereja. Lalu gerija Antiok tu tadi au nengah pemerinsa nya iya angkat. Okey. Lalu sida nusui berita manah. Lalu lebuh Injil tu tadi ditusui ngagai orang di Antiok ba ayat ke 21, okey. Kuasa Tuhan bisi enggau sida lalu mayuh orang nguingka diri ngagai tu Tuhan. Enda dek. Enda disebut berapa, disebut mayuh orang nguingka diri ngagai tu Tuhan. Mayuh orang nguingka diri ngagai Tuhan. Ditu kitai meda, okey, ke peransang ngagai aku enggau nuan tau. Engka kitai berunding, okey, nadai orang ke arapka Tuhan. Enda nemu. Laban tu pengawa Allah Taala. Sigi Tuhan bekereja. Kitai semina nusui berita manah taja pen utai nya maya nya timpuh nya tusah. Tusui ja. Ina enda ba bisi sekeda tempat tauka mega endur mega ba maya tusah tu lebuh kitai nusui berita manah tauka mega besampi ke orang maya nya orang tebuka. Amen. Atu meh maya. Okey aku enggau nuan. Au, arapka Tuhan. Tu bisi cerita lucu mimit. Anang ketawa ke tu. Aku keterubah iya meh pemayuh besampi ke orang lah dek kacau utai. Telefon enda tuai tu labai ke ngelala aku. Okay. Kami uh, nama nya tadi di Miri. Enda tau enda datai pesta. Nai nama utai tu deh. Eh datai di rumah nusui aku tu. Jampat ga kadanya. Nama utai deh. Ai datai di rumah nusui. Ok. Nyadi iya ke bendar nya lama ga bisi berapa iti kes mega aku udah besampi ke sida tu sebilik. Tapi sekali tu utai tu bala nyadi kami di Miri dia selalu dikachau antu. Sebedau aku nurun kitu mega bisi mega empai lama aku besampi ke bala kitai di Kampung Lambir dia mega deh kachau antu mega. Okay. Nya aku madah lansik enda mata kita tu meda antu neh. Aku tu ka meda mua antu nya bekeni ku gambar. Jai jai ku deh pasal antu kuliah tak betelikik sebelah ngelingi rumah ko ga. Baka ke bula nusui utai. Empai lama tu kemari deh. Ok nyu pulai ngagai cerita nya tuai tu tadi au. Pesta malu mimit ga ku nusui utai tu tapi utai tu amai nyadi. Deh nemu tanjut katak ku nya ku dei, ku iya. Anak dia bini ku enggau ga sida sebilik. Temu ta lenyau udah nya tu tadi au uhh temu kami delalai ok udah nya temu baru ga disergua ke ba lubang nama nya gulung tikai utai ke baka nya sekali ta ditunting utai nya ngam ngam utai baka nya ga. Au nama utai tu baka tu pia. Tapi ini sigi nadai utai orang ngachau. Ya. Nya aku lama aku berunding. Tau tau pesta. Nya baru iya keterubah dia bantai aku orang tencu cawat. Tanjuk kata. Amai nyadi ke bukti deh. Uh, simpan tancut deh nya indai aku aku medeh ngagai iya. Okay. Kita besampi utai tu nadai ngachau. Amat ne baka utai anak mega nusui. Enti iya nusui nya, angka aku enda entu pechaya. Tapi anak ke indu mega nusui nya amat ga. Utai nya ngachau utai nya deh. Laban sinya sida nya dikeli enggau bansa bukai mega dia deh. Au. Nyadi iya besampi sekali, kedua kali kami gempuru dia. Okey. Nyadi iya baru indai tu tadi au iya nama nya berasai lantang amat ati sida iya tinduk ku dei iya sebilik udah nya. Nyadi tung ujung ku dei nya nya ke nusui ngagai bala sida tu tadi di kampung Lusut sebelah lambir kami dia deh au. Nyadi iya pema sida iya ngiga ku ku dei iya mesti ngaga pemuan dulu laban ke tu selalu bejalai. Okey. Nyadi nya utai ke nyadi. Nyadi nya ti ngujung ke indai tu enggau sida sebilik enggau menantu enggau ruang bilik nya tadi tebuka meda kuasa Tuhan tu tadi nyadi. Aku nanya ngagai sida iya, iya ke empai lama tu kemari, bisi kita berubat enggau orang bukai dulu? Bisi pesta ngangau ke sida beliau nya ngicha ke ko ga. Nama tu agi bisi baru deh ku medeng sida iya kachau baru. Aa nadai ulih dichau kita tu. Kita semina arap ke Tuhan aja ke ku medeng enggau sida iya. Nyadi sebedau aku nurun tu kemari tanya ka baru bisi ke enda aa utai nya tadi ngachau sida iya. Nadai agi ku sida iya. Nyadi iya ti ngujung ke iya nengah nya au sekeda orang tu tadi iya sida nerima Tuhan. Kadang-kadang mega nengah penyakit orang tu tadi datai ngagai Tuhan. Kadang-kadang tu tadi nengah aaa nama pencubaan dalam ruang bilik orang tu tadi deka nemu Allah Taala. Aaa nengah penusah. Anang ngengai ke penusah tu nyadi kebadan ne bisi tuju deh. Anang ngengai ke penyuntuk tu nyadi kada tu ka bisi peluang Allah Taala deka bekerja ba pengidup kita. Engka ngelama tu kitai senang linggang kangkung nadai utai ngachau, nadai something wrong. Au. Nothing wrong, there be something wrong. Amen. Nothing wrong ku orang ku orang nyebut there must be something wrong. Enti kita ngasai ke diri utai baka nya. Okay. Tu utai dipelajar ke kitai. Okay. Lalu ke nombor dua, pelajar ke kitai mega kunchi gerija tu tadi mansang ba Antioch. Kelebih agi lalu iya nyadi gerija mission. Berita pasal tu didinga di eklisia, sida lalu ngasuh Barnabas ke Antiok. Lebuh iya datai di Antiok, lalu meda berekat Allah Taala, iya ngaga iya gaga amat ati, lalu iya meransang sida meruan tetap ati ngagai Tuhan enggau pengabis ati sida. Laban iya orang ke manah, iya ke penuh laban Roh Kudus enggau pengarap, lalu mayuh amat orang dibai ngagai Tuhan. Ayat ke 25 enggau 26, Udah nya Barnabas mupuk ngagai Tarsus, ngiga Saul. Lebuh iya udah tetemuka Saul, iya mai Saul ngagai Antiok. Seduai iya betemu ngerakan eklisia sereta ngajar mayuh orang setaun penuh. Antiok nya meh endur endur balai endur alai bala murid terubah dikumbai Kristian. Kunchi kedua ditu, udah nengah penusah nya gerija ba Antiok ti ngujungka ari Antiok nya tadi gerija-gerija bukai lalu ditanam nengah bala ketuai maya nya dulu suba. Ditu Saul enggau seduai Barnabas tu lalu bepakat seduai iya. Ok, tu by tu lalu sida iya begerup. Gerija di Jerusalem sida nambi diri enda tetangkap ke bisi. Sereta mega agi ngenat ke diri empu, tapi Antiok, gerija ngunchang gerija tu awakka nangka visi ngerembaika jaku Tuhan tu ngagai orang bukai. Ngagai bansa bukai. Kelebih agi ngagai iya bansa bukai ke enggai arapka Tuhan. Ah tu au gerija nama tu tadi au bisi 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 iching enggau perening tau. Ukai gerija duduk aaa lalu nyamai kediri baka nya aja. Okay. Dia seduai lalu bepakat lalu ba Antiok dia tadi seduai lalu aaa diau dia setaun. Nama pengawa seduai iya? Ngambi masa setaun nya tadi ngelatih. Ngambi masa setaun nya tadi ngaga discipleship. Ngambi masa setaun nya tadi ngaga mentoring ship. Ngambi masa setaun nya tadi au aaa begulai enggau bala raban dia identify ni indu ni lelaki ni bujang dara ni anak mit mit ke chunto ke bisi potensi. Ngambi ke baka duku ulih dikambuh lalu diansah tajam lalu ulih dikena tu tadi au ngereja utai. Ha, baka nya aku nya tadi dalam masa setaun. Nya meh kebuah gereja kitai evangelical, kitai tu pechaya ke pengawa pemuritan tu penting amai. Nya meh kebuah gereja kitai ke arap ke Bup Kudus tu pengawa mentoring tu tadi nyikap ke bala ketuai raban tu utai ke beguna besai. Laban pengawa Tuhan tu enda ulih dikereja kitai siku. Mesti ka dua, mesti ka lebih. Tapi mesti ka begulai ngereja. Amin. Saum ati, saum penemu, nya baru impact ti besai nyadi. Ya. Ukai kita ka manding, tang bisi ga gerija bukai sida enda pechaya ku utai bansa nya. Angka nya ga gebuah tu tadi gerija tu tadi enda enda baka gerija bukai. Tang gerija kita Injili, gerija kita Evangelika tau, okey. Kita tu ka meda raban ne Bisi peluang mela tu Tuhan. Laban Allah Taala ngada ke sida dalam dunya tu bisi tuju, bisi kebuah. Ha? Bisi tuju, bisi kebuah. Nama kebuah aku ada dalam dunya tu? Very basic. Dalam dunya tu enti nuan indu okey bisi ga sekeda tu tadi engka enda ga diberi pemeri baka nya. Nuan atau enda belaki. Enti nuan lelaki, nuan atau enda be bini. Nengah nya ngambika beranak bete belesak ngemenuhka du dunya. Pia ku bup pemungkal. Tuhan merekatka Adam enggau Awa. Tuju kita dalam dunya. Indah enda mega, sebedau dunya tauka mensia labuh dalam dosa, Allah Taala mega udah meri mega tugas ngagai Adam enggau Awa diau ba siti kebun taja pesudah engka enda gawa tapi nyaga kebun nya diau meruan enggau manah. Nyadi nengah nya dalam gerija mega ditu kitai belajar nadai siku kitai nadai bisi penga pengawa. Semua kitai bisi tanggungjawab, semua kitai bisi pengawa, kitai bisi tugas. Enti baka kitai merau, semua bisi sengayuh magang. Iya ke mit, iya ke enda nemu bekayu atau nya tu penimba, di nima ai ke kitai. Nadai siku duduk dugau-dugau. Kami menua ili ko dia menurun nadai siku laban kami di nanjak ai surut, nanjak ai pasang. Deh ke nyadi ke nya. Anang mit nya tadi sama bela bekayuh laban nadai injin deh. Nyu mansang udah nya bisi injin Honda pam lima nya tadi deh beli kapai ga. Nya ke dipasang ke sap panjai ku di pila nya. Kadang-kadang ku di pema ai besai utai enda dipeda laun pulai rumah ku di mentap pepung kayu patah ga pila nya tadi. Ganti baru. Kadang bingkuk. Sap nya tadi au. Nya ke nyung ngelido nama nya lubang sap nya tadi dep anjur ke panjai kin nya deh gaga baru ga. Haa nyadi au dalam gerija nadai siku kitai nya tadi nadai pengawa. Nyadi iya bepun ari ketuai bala ketuai tu tadi lalu meri pengawa tu tadi nitih ke pengulih dari empu. Ok anang tekenyit engka kita bedau engka kita udah mega pajak ka kita ke bedau mega Terima pengawa tu tadi au enggau ati tebuka. Kelebih agi lebuh kitai mela tu tadi au tu siti honor. Nama ku kitai jaku Iban siti basa ke diberi Allah Taala nengah gerija tauka bala tuai kitai sama bela mela Tuhan. Nyadi ka pernah nyebut udah bisi umai nuan. Nuan deka ngetau enti enda dalam dunya tu tapi dunya ti deka datai Allah Taala deka mulai ku utai tu baru ngagai nuan. Tu utai ke udah diterima bala sida Paul, bala sida Barnabas, nyengkaum mega bala rasul ke bukai mega. Udah sida nerima bagi dari empu laban sida iya udah bekorban ke pengidup sida iya ti gawa ke Tuhan. Amen. Ya, udah gawa ke Tuhan. Nyadi ya, sida iya ngereja pemuritan, kitai mega deka nerima deka dimuridkan. Baka nya iya, bala raban tu tadi dimuridkan. Sida iya besedia enggau planning program mentoring, kitai sedia nerima mentorship program tu. Lalu kadang-kadang indirectly, kadang-kadang mega directly. Indirectly tu tadi antara siti, ambi ke chunto gempuru sampi lalu diberi pengawa tu tadi ngiring tauka baka nya tauka mega nengah kelompok sel dibagi. Awak ke kitai tu tadi au ulih ngambi bagi megang. Dalam siti kelompok sel la sampai menua tauka temiga iti kini ruang bilik ai nyadi gerija ti mit lalu bala ketuai tu deka bekunsi bala kitai tu sali sama bela ngambi bagi pengawa ti mit nya. Sebedau kitai tu tadi au dibai ngagai gerija besai lalu ulih mangku pengawa ke lebih aaa engka nya besai agi ari nya. Dia kitai dipatih ke dulu. Ha. Nyadi iya tu entara siti chara proses au dikena gerija indirectly tauka bisi mega sekeda tu directly internship tai baka nya nyadi tu paksa kitai enggau orang seminar enggau orang tu tadi au training tauka mega ngagai sekula injil. Ha tu nyu nyu kelebih agi nyu bejaku ke pasal kangau tu deh au. Tapi in general Allah Taala nadai meda ni bagi pengawa tu ke besai enggau ke mit. Allah Taala tu tadi deka meda au pengeransing ati kitai. Kesetiaan ati kitai ti mela Tuhan tu. Tu ke dipeda Allah Taala. Okay. Ah nyadi ya ah mentoring ship tu okay ditekan ke ba gerija Antioch. Ditekan ke. Lalu kelebih agi ba gerija Antioch tu tadi iya enda milih orang Judah aja. Nya tadi berindik kita ditu. Iya tebuka ngagai sapa-sapa. Okey, orang ke sedia kelebih agi inya orang nya udah arap ke Tuhan. Ha, nyadi tebuka ngagai sapa-sapa, enda milih bansa Judah, enda milih iya ukai orang bansa Judah, tapi iya nya tadi udah arap ke Tuhan. Lalu sida iya deka ditempa dia. Sama bela gawa ke Allah Taala. Enda iran. Udah sida tu ketuai tu tadi nadai lalu diganti iya orang rebak baru. Mayuh cherita kita meda mega ba penyanggup lama ba penyanggup baru nyangkaum mega ba penyanggup lama. Sida orang ke rebak baru tu enti baka duku lebih tajam agi utai nya. Amen. Orang rebak baru tu lebih impactful agi. Orang Kristian ke baru arap tu tadi sida tu lebih luar biasa agi dikena Tuhan. Amen. Anang underestimate kitai da empu aku tu baru semayang badau nemu utai. Enti deh nanya kaban dia ke udah lama nya, iya pun entara nya berapa 20 taun 30 taun dulu suba, iya pun baru baru semayang. Tapi nama kebuah iya bisi sehari tu? Asal kita sedia melalui proses tu taja. Okay. Ah, nyadi nama kebuah mega penguji antara siti bagi ke nombor dua tu. Mentorship tu tadi penting. Pemuritan tu tadi penting. Benabang seduai Paul tu tadi ngambi pulang setaun dia. Laban Rasul Paul tu tadi nemu, bala ketuai tu tadi nemu. Nombor satu, utai sigi gerinti. Timpuh deka datai, aku enda sigi pulai tauka parai. Nombor dua, meda nama utai ke nyadi ba maya nya dulu suba, ancaman keselamatan chukup besai. Ini time aja orang ulih nangkap tua tu Barnabas. Au setuju aku Paul, ku siku ka. Nya meh kebuah tua tu tadi natau nak nyikap ke orang rebak baru. Lalu bala raban mega sida iya paham ga utai baka nya. Au, sedia kami. Enti sema suai dita nadai enda temu kini pegela lusa, kami ku udah disikap udah raja seduai ditu ila. Kami ulih nangkup utai nya, anang irau. Bala raban kitai ke bukai tauka pengawa ke ditinggal. Kitai ulih enggau Allah Taala nangkup iya. Amen. Ah nya kebuah tuju nya ngagai bala gerija kitai. Ukai tak sengapa suka ati. Gerija tu tadi ngada nyebut pelining utai baka nya. Ah tu timpuh MCO tu udah nadai agi. Jangka ku bisi pelining gerija kitai taun tu ke taun baru. Kada enda lebih anu agi au. Lengkap agi kini iya kena nyikap ke bala raban. Tauka mega ketuai rebak baru. Enda milih iya biak tauka tuai. Tapi kita tu barisan rebak baru disikap ke Allah Taala nangkup pengawa ti besai agi udah nya. Laban kita nemu nama utai ke nyadi. Amat, sekali ditangkap Rasul Paul, nyadi orang ke udah dilatih nya ke tinggal antara siku ti agi ti bilang nama disebut sampai ditu Matius, Titus sida tu au lebuh iya di di penjara ba menua Rome. Nyadi seduai tu enggau bala bukai tu tadi au meransang gerija di Asia Kecil ti ngujungka gerija tu tadi enggau orang Kristian tu sama bela bekunsika jaku Tuhan dini-dini endur. Tu penguntung gerija enti sida ngemeranka pengawa pemuritan tu. Pengawa latihan tu. Sida iya ngemeranka pengawa mentoringship tu. Okey. Ha, tu kunci gerija mansang. Lalu gerija mansang ke nombor tiga, ayat ke-27 ngagai ayat ke-30. Okey, another key thing for the church to move, okay, and growing when the growing prophetically. Ba ayat ke-27 ngagai ayat ke-30 tu, ba urung nya bisi siku nabi, sida nabi bisi datai ari Jerusalem ngagai Antiok. Siku ari sida ke benama Abagus bediri lalu bejaku ulih kuasa Roh Kudus madahka lapa pungkang deka nyadi di serata dunya. Utai nya nyadi lebuh Klaudius nyadi raja besai. Sida murid iya lalu meri pemutus penemu deka ngasuh genap iku orang ngirumka tulung nitihka penyampau ti ulih diberi sida siku-siku ngagai sida ke arap di Judea. Lalu sida ngereja nya lalu ngasuh Barnabas ngagai seduai Saul mai tulung nya ngagai bala tuai eklisia. Nyadi ba Antiok dia, lalu lawa bisi lawa siku nabi. Okey. Lalu nabi tu tadi au begulai enggau sedia mela lalu madah nama utai ke nyadi. Ti ngujung ke gerija ba Antiok nya tadi au selamat. Enda kena penusah. Au enda ditinggang pemedis. Laban nabi tu tadi Tuhan nengah nabi tu tadi madah ke lapar pungkang deka nyadi di serata dunya. Ti ngujung ke gerija Antiok tadi lalu Sida iya jampat ngereja utai nya, lalu nyimpan nyetua mayuh pemakai. Lalu sida tu tadi mega besedia enti baka ba dunya kita diatu ukai pemakai aja au. Lalu sida bejimat ngena duit. Au enda bebelanja be besai. Enda bebelanja besai. Tu hikmat au diberi Tuhan. Laban au gerija tu tadi moving, begerak uhh dalam prophetic way. Au bisi nabi, orang ke ulih meda genera. Benabi tu tadi au bisi gerija tu tadi sida pechaya ke karunia-karunia roh begerak dalam kuasa Roh Kudus. Charismatically sida tu tadi begerak. Okey. Nyadi utai tu uhh ukai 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 utai ti baru tapi utai tu udah lama. Allah Taala udah kelebih agi nurun uhh nengah hari hari Pentekosta Utai tu neh sigi udah diberi Allah Taala kena nyikapka gerija ngambika begerak dalam kuasa Roh Kudus. Nya menda iran ne, bisi sekeda ulih nama nya ngena jaku nyelai, ulih meda genera lalu diberi mimpi enggau visi utai ke beketu deh. Laban utai tu mega udah disebut mega dalam Nabi Joel. Au iya nya orang ke lebih agi rebak baru deka meda utai beketu. Okey. Kena nyikapka gerija ngelaban kuasa entu sitan. Ok, awak ke gerija tu tadi enda pedis, tau ke mega selalu menang lebuh ditinggang penguji tau ke mega penusah. Nyadi iya, gerija penyanggup baru enggau gerija evangelikal kitai pechawa pechaya kuasa Roh Kudus tu iya amat nyadi. Karunia tu agi ulih dikena kitai besampi pelepasan, pemulihan enggau mega pengerai orang ti nyurang sakit, kitai pechaya kuasa Tuhan agi bisi diatu. Nama kebuah bala bisi mega sekeda gerija, sida enda pechaya iya nya kuasa ke udah dikereja Tuhan Jesus dulu suba nadai agi nya maya nya tapi diatu zaman baru nadai. Nya meh kebuah sida enda besampi ke orang ke sakit, enda enda pechaya utai nya dikachau antu. Okey. Aaa nyadi iya tang gerija evangelikal kelebih agi gerija penyenguk baru kita diatu kita pechaya ku utai nya. Tuhan agi bekereja. Ukai utai nya nyadi maya zaman Old Testament, ukai utai nya nyadi semina maya New Testament dulu suba, in the early church dulu suba. Enda. Allah Taala agi sereta majak bekereja diatu. Semina nya aja lah kitai beati-ati. Nya meh very important bala tuai tu tadi bisi spirit of discernment. Enggai ke utai nya tadi telampau ekstrim. Lalu gerija tu tadi limpang. Lebih agi enti gerija tauka bala raban tu tadi agi pabu pasal jaku enggau pemendar jaku tu Tuhan. Nyadi mayuh orang tu tadi kena salah ajar lalu sida iya limpang. Nya utai deka enggaika kitai. Okay. Nyadi setiap karunia tu tadi iya mesti ka di-guided. Setiap pemeri tu tadi mesti ka diperesa nengah jaku Tuhan lalu mega dirujuk ngagai bala ketuai. Baka ni ku utai tu moving, operating in the church. Lalu kelebih agi utai ke enggai tu tadi enggai ke nya mai pemechah mega. Lalu wah nya kadang-kadang antu sitan yang ngambi peluang. Tapi ba gerija di Antioch tu, ok antu sitan adu le bekerja belaban bala ketuai dia sida iya uhh nama tu tadi au bisi mata rohani ulih meda utai nya amat tauka betul. Lalu gerija tu tadi uhh begerak enggau luar biasa. Lalu uhh orang di Antioch gerija Kristian tu tadi au keterubah dia tadi uhh selamat dilindung Allah Taala. Ina enda sida ulih meri ngagai orang bukai. Meri nyali berkat tu tadi ngagai gerija keterubah di Jerusalem. Sida iya deh nemu gerija Antioch tu tadi iya ukai orang gerija Jew tu. Okey. Orang bansa bukai. Tapi sida iya ulih meri ngagai orang ke uhh orang bukai ke bedau arap tauka mega minta ampun tau orang ke mandang rendah ngagai sida iya. Orang Yahudi tu tadi au. Tapi sida meri nya nunjukka amat pengerindu Tuhan. Amat bisi ba orang nya. Lalu ku pechaya, orang Kristian ba Jerusalem sida tetegu ati. Utai ke nyadi ba orang Antiok tu, orang Kristian ke terubah ba Antiok tu, utai ti amat ari Allah Taala. Bala ketuai dia baru sida iya pechaya, lalu engka sida ngaku, Tu meh menyadi kitai. Tu meh apai kitai. Tu meh indai rohani kitai. Amin. Ha. Tu nyadi kepereja kena aku ngelikup mega. Anang badu ngereja pengawa ti badas. Amin. Kelebih agi ngagai orang kena manah enggau kitai. Okay. Majak ngereja pengawa ti badas. Okay. Orang menchi Tuhan Jesus madah enti orang nampal kuyu sepiak kanan nuan, au tampal sepiak kiba. Ah beri meh. Okay. Ah baka nya lau. Be good ngagai orang bukai. Meri berkat ngagai orang ke ah nama tu tadi ya, ngagai orang bukai tau kena manah enggau kitai. Ah tu kena aku ngelikut cherita tu amai. Aku ngagai Jerusalem taun 2019 kemari. Kitai sama bela nemu neh Jerusalem tu dikelingi ba piti menua lima enam iti au. Jordan, Syria, Egypt, Lebanon, okay kelebih agi Palestin sa sida tu au. Taun 1948 maya 45 48 48 sida ingat ko. Maya uh, Jerusalem tau ke mega Israel tu diakui oleh Persatuan Bangsa-Bangsa Bersatu. Iya nya nyadi antara siti state dalam dunya bisi tambai lalu recognized by the international body you know nation tu tadi au. Dia bala enam iti tauka lima iti menua tu bepakat nama pengawa sida iya nyerang menua nya. Nyerang menua nya. Dalam perang tu tadi Au. Ari atas nyerang ari atas, ari baruh nyerang ari baruh, ari kiba nyerang ari kiba, kanan nyerang ari kanan. Pengunjung nama? Nganyung paung empa ja, empa ja ni sida iya. Nadai ulih deh. Nadai ulih deh iya. Deh kayau menua tu pia deh pulai sida iya. Alih. Okey. Sampai sehari tu Berapa iti menua deka nguji nyerang menua Israel? Nadai siku ulih ngelaban menua tu. Taja pun menua tu mit, tubuh sida iya mimit. Utai-utai ke ngalitka ati aku, ok, datai aku ba menua din tu tadi, bisi siti menua lah antara siti iya high tech technology agriculture sida iya. Lebuh aku enggau enggau bas tu tadi yau ari Mesir udah limpas sempadan masuk ngagai Jerusalem on the way to Jerusalem laban kami datai kira pukul lima pukul empat lemai baka nya maya sida din. Dia ku dia sida iya empu area agriculture high tech nya tadi au mayuh sepiak sepiak kiba tu. Ni utai ke ditanam nyadi magang. Nyadi sepiak kanan tu tadi laban ba entara ke laut mati tu ai. Laut mati deh, laut garam nya au, laut mati nya. Iya nya menua Jordan. Din semina siti meda siti dua langkau utai burak semua nya pada pasir magang. Utai ke sepiak kiba tu tadi ya utai ke tanam bala sayur nama utai baka nya lah hau. Nya meh engka nya ga kebuah menua bukai tu tadi jilis. Peda sida menua sida empu semua nya padang pasir nadai utai idup. Tapi peda sida ngagai menua Jerusalem tu utai nya tau nyadi magang. Lalu siti menua Jezreel. Menua tu menua green, hijau. Ok, lalu dia mega produk kira nombor top in the world antara siti au, dia mega au dairy product au di eksport. Lalu semua utai tu tadi di eksport dah, kini sida ngeksport tau. Antara siti menua di eksport sida ngagai menua Egypt, ngagai menua Syria, ngagai menua Jordan. Dah deh. Orang Israel. Menua tu tadi nyerang sida ya, tapi diberi sida ya ma makai. Nya meh kebuah Allah Taala merekatka orang Israel antara sitai. Amen. Nyadika peransang. Allah Taala enggau kitai madai enti kitai manang orang. Nang ngawa orang enda manang enggau kitai, nya urusan sida iya. Anang amai mati kitai pediah lah. Okay. Tapi ya, Allah Taala enggau kitai enti kitai badas enggau orang. Enti kitai enda ati, enda liat ati, enti kitai ngenyauh diau diri. Orang ngelaban enggau api, ambi ai tanjah udah nya lah. Diau diri. Aa antara siti kunchi enti enti belaya beketu aku meda manah amai. Enti belaya enti orang bejaku nuan diau jenuh. Anang nyaut. Okey. Nyadi iya aku meda tu utai ke iya aa dipelajar ke iya kitai iya ti satu dua enggau tiga. Baka ni ku gereja di Antioch tu tadi au dipasuk dalam Bup Kudus ina nak tampak nama nama kebuah laban antara siti tiga utai tu nyadika kunchi sedaya gereja tu tadi mansang lalu Rasul Paul tu tadi lalu ngerembai ke Injil tu tadi ngagai nama nya tadi menua bukai ngagai Gentile bukai ina enda lalu ngagai menua kitai kitu madi au. Nyadi pengawa tu udah ditembuka sida Rasul Paul, bala sida Barnabas, gereja keterubah dulu suba. Nyadi au enti kita baka ke Belanda tu Belanda nama nya relay nyadi batan tu ba jari kitai udah diatu. Lalu aku ngenuan deka meri utai tu ila sebedau utai tu datai aku ngenuan atau enda nembuka pengawa tu. Lalu orang ke dudi hari ila deka nerima utai tu. Pengawa kitai udah tembu lalu sida deka neruska utai nya. Nyadi Aram kita bediri. Kita deka besampi. Kita besampi ke jaku Tuhan ke udah didinga kita tu. Gereja Antioch dipelajarka kitai. MCO Kubit udah abis. Okey. Tu antara siti nanda ke pengidup tu. Nama-nama pan kelebih agi penusah ke nama ka. Okey, we had to move on. Okey. Rega telo diatu 20 lebih ringgit sesit. Dulu suba bisi sepuluh ringgit, bisi sebelah ringgit. Taja pemau pan pengidup enda tau enda diteruska mega. Amin. Enda alih nyu rega ketegal telo tu tadi ah nyu nyu enda semangat agi enggai kereja meh ambi ke chunto. Pedih enda kitai tu idup nyu ringat. Enda alih tunda ku utai nya. Nama agi utai bukai. Jangka ku majak meh utai tu nyadi ila. Bayak kitai bisi tanah wai. Ti baka bemenua orang Middle East baka orang Egypt deh pema nadai tanah nama utai ke tanam deh. Pama orang dian ke deh merinsa, merinsa meh mai. Ai pedih anu ngiga. Ya, bayak orang Israel dia deh nemu au ai tasik nya di refine sida iya. Da di teknologi orang nya au ti ngujung ke sida iya mansang. Okey nyadi iya awak ke iya aaa gerija okey udah tu we move on. Okey, terus ke uh, pengidup tu. Kita majak ke. Uh, nyadi uh, gereja Antioch tu nyadi keteladan kitai. Sekarang kitai uh, tau ke mai lagu Mari. Sebedau kita besampi, kita deka belagu dulu. Haram kita ngangkat ke jari kitai. Kitai nyembah Tuhan besedia kitai. Haleluya ya Tuhan. Allah Taala ti pemadu bekuasa. Tuhan ti disembah kami dalam nama Jesus. Kami datai sekali agi Tuhan ngagai nuan. Nengah puji enggau sembah kami ngangkat ke jari. Mai ati kami tinggi. Ina negebus langit. Awakka datai ba hadirat Nuan Tuhan. Tegu ati kami Tuhan lebuh kami belagu meri puji tu ngagai Nuan pagi tu. Haleluya ya Tuhan. Ku meri puji ngagai Nuan Tuhan ke pengasih Nuan ku belagu muji nama Nuan ti kudus. Laban Nuan pemendar aku ngagai Nuan aku arap Naka meh mulia Nuan Tuhanku Ku rindu madahka Nuan Tinggikan Angkat jari kita. Sembah Tuhan. Tuhan Haleluya. Lebih ari langit Pemesai Nuan Tuhan Lebih ari dunya Tinggikan Nuan Tuhan Lebih ari langit Pemesai Nuan Tuhan Lebih ari dunya Ku beri puji Ku beri puji ngagai Nuan Tuhan ke pengasih Nuan ku belagu muji nama Nuan ti kudus. Antiok tu entara siti gerija nyadika pengering tauka mega pelasar gerija mansang segera sereta begerak nitihka peneka iching enggau perening visi Allah Taala kelebih agi ti deka nyengkau raban bansa raban bansa kami di Sarawak raban bansa kami Dayak raban bansa kami Iban awakka nengah pengawa misi sereta pelanan Tuhan tu. Serap genap pulai ngagai nuan dalam nama Jesus sebedau nuan datai kedua kali. Lalu kami besampi gerija Tuhan baka ka pagi tu. Enda nemu bekeni pan penusah enggau penanggul tu datai ba pengidup. Tapi Allah Taala tetap nyadi ke pemenang kami semua. Lalu nengah tu mega Gerija ngambi peluang awak tetap angkat siang sereta mansang dalam nama Jesus. Ukai majak lemi, ukai majak kurang tauka majak enggai. Tetapi majak datai ngagai Tuhan pulai dalam nama Jesus. Haleluya ya Tuhan. Apai kami di serega pagi tu mega kami besampi. Mayuh pengawa enggau program deka diatu dalam gerija. Kelebih agi gerija kami CBC. Awak ke nengah program mentoring, program discipleship tu, program pemuridan tu Tuhan. Training tu nyikap ukai semina ketuai tapi bala raban nuju ngagai kuing sereta iching Allah Taala tu. Nyengkau raban bansa sebedau nuan datai kedua kali. Lalu bala raban gerija mega siap genap deka disikap ngereja ke pengetuan tu begulai baka utai ke digaga Allah Taala ba gerija Antiok dalam nama Jesus. Lalu kami besampi mega Tuhan ari bala pastor bekinya mega ngagai bala ketuai kunsi gerija lalu mega ngagai semua tiap raban sereta ruang bilik ke bisi. Iya ke bisi datai tauka nadai datai sempat enggau kami baka ke pagi tu. Allah Taala merekat kai. Awakka gerija begerak dalam kuasa Roh Kudus. Begereja dalam profetik tu dalam nama Jesus. Lalu pengawa nyadi Allah Taala munyi ke disebut Nabi Joel deka nyadi ba orang ke biak, orang ke tuai deka meda mimpi enggau genera. Dalam nama Jesus pengawa nyelai deka dayan ke ba depan mata mensia ngasuh orang ti buka ati nerima Jesus nyadi ke Tuhan sida iya. Dalam nama Jesus. Haleluya ya Tuhan. Sampi ke senia pasta kami pasal geraman. Lalu bekinya mega bala pasta ke bukai. Bala ketuai tetap diberi nuan penemu lalu runding ti dalam diring kuasa Roh Kudus awak ke tetap ransing ngemansang ke nama utai ke udah bisi digaga Tuhan bukai semina dalam gereja tapi ba menua kami di Kuching di Sarawak das di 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 Malaysia awak ke bisi tedeka nyengkau menua kami Malaysia tu engke Allah Taala dikamat ke Tuhan dalam nama Jesus. Kami ka ke menua kami Malaysia tu ukai semina bisi berkat udah diberi Tuhan dijaga tapi Malaysia tu dempu nuan dalam nama Jesus. Pengawa Tuhan nyadi dalam nama Jesus. Kami udah lama besampi ke menua kami Malaysia. Tang kami pechaya Tuhan tetap bekerja. Apai, minta nuan nurun ke berkat nuan Tuhan atas menua kami Malaysia tu. Nengah gerija ti arap ke jaku Tuhan antara siti gerija kami CBC. Awak ke pengawa tu Tuhan tetap dikelekai Allah Taala nyadi. Haleluya ya Tuhan. Besampi mega Tuhan tiap ketua bilik ke bisi. Tiap pintu bilik ke bisi datai. Bala bujan darah anak sekolah minggu. Pengawa sida deka diberkat ke Allah Taala. Dagang sida deka dilipat ganda ke Tuhan. Anak besekula deka pandai magang. Bukai semina sekula di primary, di secondary, tapi datai di universiti. Bukai semina bulih degree, tapi bulih PhD. Bukai semina sekula dalam negeri, tapi di luar negeri dalam nama Jesus. Pulai ngagai menua kami tu ngangkat ke gerija pengawa Tuhan enggau menua kami tu. Allah Taala baka nuan ke udah ngangkat ke Joseph sida mina. Baka nya mega menua kami tu Tuhan dikena nuan bala bujan dara rebak baru awak ke dikena Allah Taala meri impact nyadi terang enggau garam dalam nama Jesus. Haleluya ya Tuhan. Bisi jaku Tuhan berkat ngagai semua bala kitai. Tuhan. Tuhan ke pengibun aku Masmur 23. Aram kita sama nerima ngeminka jaku Tuhan tu. Tuhan pengibun aku, aku nadai suntuk utai. Iya ngasuh aku belelak ba padai rumput ti galak, lalu nguluka aku ngagai ai ti tenang. Iya ngasuh aku kering baru. Iya ngiring aku nengah jalai ti ngena. Ketegal nama Iya, taja pan aku bejalai nengah darung ke melayang pemati, Aku enda takut, laban Nuan bisi enggau aku. Pemalu enggau tungkat Nuan ngasuh aku likun. Nuan nyediaka pengerami makai besai ke aku di mua munsuh aku. Nuan natak pala aku ngena minyak, lalu bisi jalung aku penuh. Aku nemu, pemanah enggau pengerindu Nuan deka meruan enggau aku sepanjai umur aku, lalu Nuan deka enggau aku diam dalam ramah Tuhan belama-lama iya. Haleluya. Terima kasih ke jaku nuan Tuhan ke udah didinga kami pagi tu. Kami pechaya nuan tetap betelai sereta ngajar kami. Lalu pulai kami ari tempat tu mega nuan semampai betelai ngajar kami semua. Lalu pulai kami Tuhan pagi tu enggau berekat ti datai ari nuan. Sepanjang minggu, sepanjang bulan, setaun. Allah Taala laban bisi nuan enggau kami. Nuan tetap nyadika pemenang, nyadika pun berekat. Nyempulang kami di dini endur. Terima kasih Apai. Puji nama Nuan Tuhan dalam nama Jesus. Kamu udah besampi minta seperti tu. Semua kita nyebut amin. Amin. Tuhan berkat. Haleluya. Okay, kita boleh duduk. Sebentar aku beri mikrofon untuk ngagai menyadi kita MC. Terima kasih yang lama meri peluang ulih bekunsi enggau bala kitai agi tau. Ngagai bala kitai ke bedau ngelalah nama aku Pastor Alfred Lauren. Aku antara siti pengawa ke benung dipegai aku ditu agi gawa ba Mission Bible League International. Uh, nyadi uh, kenyau ari taun 2007 sampai sehari tu. Lalu uh, udah bebini siku. Lalu kami duai bisi anak tiga. Anak aku ketuai Iya ke lelaki Trinisa nama iya baru abis pum lima taun tau. Haa nyu udah besai. Agi mit dulu suba maya kumpul besai kitai. Enti bisi sekala meda okay suba okay. Udah nya anak kami ke nombor dua lelaki mega darjah enam. Anak kami ke pengkuan nya ke indu nombor tiga darjah dua. Haa nyadi bala aku tu agi ngajar ba tadika di nama nya di menua kami di Miri din. Ok. Uh, nyadi nya berita hari aku. Lalu terus besampi ke pelayanan aku mega enggau kami sebilik. Ok. Uh, bisi peluang baru ila. Ada muai baru. Kita bertemu baru ke neh. Ok, nyadi nya aja Tuhan berkat kita bertemu baru. Ok. Beri awak tu. Haleluya. Terima kasih Pastor Albert. Tepik jari ngagai iya. Amen. Lalu uh, Lalu awak ka kitai lalu terus bepegai ngagai pengamat leka jaku Tuhan ti diberi ngagai iya diberi iya ngagai kitai lalu ingat ke ingat leka jaku keterubah tadi liat ke ati. Amen. Anang mantul ngapa lalu kena penusah kena penusah. Kena penusah nama, anang tinggal dia aja, anang ngetu dia aja. Ngena maya penusah datai awak ti badas iya nya Tuhan bekereja nengah nengah nya. Amen. Lalu dia kita meda utai ti besai nyata nyadi. Sebedau uh, Pastor Albert nurun kita besampi ke iya awak ke pelayanan iya terus dikena Tuhan. Haleluya. Tuhan Jesus kami besampi kami nyadi tu Tuhan Pastor Albert. Awak ke nuan terus ngena iya Tuhan Jesus lebih agi ba Bible League lebuh iya ti uh, uh, ngadu ke pengawa mentoring orang ba uh, Bible League lalu uh, nengah nengah pelayanan iya Tuhan nuan terus ngena iya ngelawa negu ngubah pengidup mayuh bansa enggau menua lalu awak ke urapan nuan terus enggau iya lindung iya seliah ke iya jaga iya ari utai tau nanggul tau nekul Iya enggau semua sida sebilik iya Tuhan Jesus. Lalu awak ke bala anak iya mega Tuhan terus diberekat oleh Nuan dalam semua pengawa ti dikereja lebih lebih agi ba pelajar sida. Awak ke jari Nuan terus enggau tiap tiap iku sida iya. Dalam nama Jesus kami dah besampi. Amen. Amen. Terima kasih Pastor Albert. Ya. Haleluya. Dalam hadirat Tuhan. Kitai mega deka ngenjukka piring pemeri kitai. Aram kitai bediri. Leka jaku Tuhan madah, Iya rindu. Nama tu kerindu ke Tuhan lebuh bejaku pasal pemeri Iya? Iya rindu meda kitai meri enggau ati ti gaga. Ati ti gaga ngenjuk nyadi piring ti babau rengut dijuk kitai ngagai Tuhan. Lalu leka jaku Tuhan mega madah lebuh kitai meri Iya ngena jaku sema iya takal nya indah di kisa iya lalu melumpa. Lalu awakka kitai ngasai ke berekat ti melumpa nya datai ngagai pengidup kitai. Awakka kitai ngasaika berekat ti belimpah nya datai ngagai kitai. Laban nya jaku Tuhan lalu ke kitai bepegai ba pengamat jaku Iya. Tuhan Jesus aku besampi indah lebuh kami ngenjuk ke piring pemeri tu Tuhan. Nuan merekat semua piring pemeri tu kena ngelekai ngemesai ke perintah Nuan Apai. Lalu nama Nuan, Nuan siku aja di puji, dimuliaka, lalu dibasa. Jesus, terima kasih. Pemulai kami ari endur tu, Nuan terus nyempulang kami, terus nyaga nguta pengidup kami, lalu terus ngena pengidup kami meri pangka ti besai. Meri pangka ti besai. Dalam nama Jesus, Tuhan enggau pengelepas kami, kami dah besampi. Amen. Amen. Okey, uh, sebedau kita mupuk kediri, okey jago gerah iya nya kita meri pemeri baka selama nguak sepiak tu ba belakang nyin. Nguak sepiak tu ba belakang tu. Okey, lalu uh, semua kelas kita deka disambung baru. Okey, disambung baru bulan 8 tu. Okey, ingat bulan 8 tu. Okey, bila bisi bala uh, ka ngaga graduation pelama nak nak ketegal nak tenyatang kita uh, deka ngatur semua new Christian class, discipleship class, di, ngau ngau nama ngau leadership class. Retinya bala tu dah graduate ba discipleship ngau disciple ngau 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 kepimpinan. Okey, ngau kepimpinan. Lalu bala ti baru ti bedau, okey ngau Kristian baru. Ya, lalu uh, uh, lebih agi semua bala ti dibaptisa sarinya boleh aku nyebut leka jaku compulsory. Okey. Lalu awak ke bala kita okey semina udah dibaptisa aja tang kita mega di di uh, disikap ngau dalam ya. So Tuhan berkat kita semua. Pemanah Tuhan terus enggau kitai. Lalu uh, bala ti meri online, okey nya uh, bank kitai, okey normal bank kitai ba Maybank. Okey ba Maybank. So Tuhan berkat, pemanah Tuhan terus enggau kitai. Selamat hari Minggu. Tuhan berkat. Padah ngagai Rusmia, Tuhan berkat nuan.